A pam mɔri ka napkin. Kai. Ka chɛ ka ka daariifu ni mɔrimɔri ko mahali din maagi n-lɔŋ di yɛn chɛmi ka n lɔŋ chihara. Man ni ti yɛn nyu kom man nyurila kotulli ni n ku yɛn chɛ ka n tooi kuhi ya ya finno. Lambizo, Yɛma, so n-chɛ ka hal ti gahi nuu ka di ŋmanila o yɛn ŋmɛla n-lani.